Sidul anak Betawi kerjanya sembahyang sambil mengaji. Lu jangan coba-coba ngalangin pengantin Betawi, gua kerja hilang lu punya biji. Hei, serem juga. Muhammad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, ini dia tamu yang kita tunggu-tunggu udah pada datang. Alhamdulillah. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warna merah udah pasti matang. Matang ngantuk lama menunggu, kirain saudara-saudara akan jadi datang. Oh, jadi abang udah nungguin kita-kita, Bang. Udah rapi dari besok subuh, Bang. Bang, beli paya pilih yang mateng, banyak tersisa pada kejemur. Kalau saya sama rombongan kagak jadi datang, pengantin bisa nyebur ke sumur. Masya Allah. Udah ganteng banget, Bang. Iya. Mohon maaf nih, Bang, sebelumnya Aye mau tanya. Apa, Apa Bang? calon pengantin perempuannya udah siap, Bang? Nah, itu dia, Bang. Itu dia bagaimana, Bang? Bang naik kereta ke Buaran hari Minggu nunggunya lama. Orang kata anak perawan udah kagak sabaran, Bang. Nungguin malam pertama. Masya Allah. Udah nungguin malam pertama, Bang. Iya, Bang. Kalau begitu mah, Bang, orang Arab pulang ke Arab pakai celana gantinya kain. Kalau di sono udah siap, di sini udah siap. Bagaimana kalau kita segera nikahin? Bang, pengantin mau nikah abang yang udah ngebet, Bang. Tadi katanya udah siap, Bang. Bang, beli semangka di pasar Mampang, beli 10 berat bawanya. Soal nikah soal gampang, Bang. Apa abang udah tahu, Bang, syarat-syaratnya? Waduh, jadi ada syaratnya, Bang. Masya Allah. Bang, Polisda anak kesayangan Bapak Ujang, Bang. Dari kecil disekolahin, tidur diselimutin. Abang mau minta begitu aja sepen kasih. Enak amat. Dikata Polisda, koran bekas kali. Bang, saya mah takut ke tetangga saya, Bang. Mana anaknya botoh, cakep, montok. Ada orang minta main kasih begitu aja, Bang, sama orang tuanya. Nyesel, Bang, sampai sekarang orang tuanya. Nyesel bagaimana, Bang? Bagaimana kagak nyesel, Bang? Jalan buntu menuju taman dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya menantu ternyata preman. Bang, duit selawat orang disebut mabok. Masya Allah, itu sih nggak benar, Bang. Tapi abang nggak usah khawatir, Bang. Nih, Bang, Bang Ripai, jaminannya aye, Bang. Kunci gembok, kunci bergantung, lama-lama bisa berkarat. Orang mabok kagak ada yang beruntung, Bang. Rugi di dunia, apalagi di akhirat. Setuju banget sama abang. Tadi abang bilang ada syaratnya, Bang. Ya kudu ada syaratnya, Bang. Si Mustafa keneknya Ustin ke pasar Minggu cari angkutan. Syarat-syaratnya abang tolong sebutin. Insya Allah kita bayar kontan. Jadi abang udah pengen denger, Bang, syarat yang pertama ya, Bang. Ah, iya, Bang. Serius, Bang. Iya, Bang. Kasih tahu nggak, Bu, Pak? Kasih tahu nih. Masuk ini. Oh gitu. Bang, dari rumah menuju ke taman, pintu terkunci, susah keluar. Syarat pertama kudu seiman, harga mati kagak bisa ditawar. Wah, jadi kudu seiman, Bang. Ya kudu, Bang. Benar banget, Bang. Kita sesama muslim memang kudu cari yang seiman, Bang. Iya, Bang, ini kan menyangkut anak cucu kita ke depannya, Bang. Ibarat kata, Bang, buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku bisa ditimbang-timbang, agama beda, kagak ada toleransi. Benar banget, Bang. Kalau begitu mah, Bang, main bola, main di taman. Bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Sudah tentu abang dan rombongan saya terima. Jadi diterima nih, Bang. Diterima dah, Bang. Ayo deh kita masukin. Bang, Bang, Dulu masih ada syaratnya. Bang, buru-buru banget. Tadi katanya diterima, Bang. Lu kayak bikin tanah baik, syaratnya banyak banget tuh. Si abang agak sekolah emang ya. Bang, di mana-mana ada syarat pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, Bang. Amat lu. Lah, susah, Bang, dapetin gadis. Ini gimana? Sama masuk kan, Bang. Lah, Bang, masih ada syarat satu lagi, Bang. Apa itu, Bang? Bang, hari Minggu pergi jalan-jalan bersama keluarga ke taman ini. Bapak Ujang mencari menantu yang bisa main pukulan agar dia bisa ngejaga kalau udah punya bini. Maksudnya bagaimana, Bang? Masya Allah. Kasih tahu, Bang, belum ngerti dia. Siapa benar-benar kagak sekolah? Iya. Bang, ibarat kata, polis dah sama Bang Ripai udah nikah, Bang. Kondangan jalan malam-malam berduaan, mana gelap, sepi. Polisnya digodain orang, Bang Ripai nggak bisa main pukulan. Masa gue yang ketekeran? Enak amat Bang Ripai yang berantem, nikah gue yang berantem. Abang nggak usah khawatir, Bang. Ini mohon maaf ya, Bang. Abang orang Betawi, kita juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, kudu punya jurus selangkah dua langkah. Punya tanah tanemin sawi, badan basah habis mencangkul. Kurang sempurna ngaku orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Bener banget, Bang. Tapi itu kan Betawi tempo dulu, Bang. Betawi sekarang bocah mudanya kagak ada yang ngerti. Yang ngerti pun cuma sedikit, Bang. Bang, kalau betul itu kata apa mau, Bang? Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli kain saten potong yang lurus. Kalau betul itu apa kata Abang? Saya pengen pengantin jalan sejurus dua jurus. Lah, Bang, kalau ngomong yang bener lah. Ah, itu udah bener banget, Bang. Lah, pengantin udah ganteng banget, Bang. Bang, nenek-nenek di sini juga tahu, Bang. Di mana-mana calon nganten mah cakep, rapi. Kan yang jemur mah jago apa? Masya Allah. Bang, kalau ke Pejaten jalannya lurus sampai sana makan nasi rames. Kalau pengantin sampai buka jurus, saya takut, Bang. Kenapa? Malam pertamanya lemes. Masya Allah. Keluarganya belum disiapin, Abang Bang. pengen lihat pengantin buka jurus, Bang. Bisa kagak dia, Bang? Nih, Bang, lihat, Bang, ya. Capek ntar malam nggak bisa main. Sidul anak Betawi kerjanya sembahyang sambil mengaji. Lu jangan coba-coba ngalangin pengantin Betawi, gua kerja hilang lu punya biji. Hei, action. Serem juga. Cukup, sisa tenaga cepet ntar malam. Udah cukup, buat ntar malam, Bang. Bang, Bagaimana, Bang? itu mah udah bagus, Bang. Tapi kan yang pengen saya pinta makan isinya, Bang, bukan kulitnya. Bagaimana maksudnya, Bang? Bang, beli labu di pasar Minggu, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau Abang bisa jatuhin, saya punya palang pintu. Bang Ripa yang ganteng, saya persilakan masuk. Masya Allah. Jadi saya kudu jatuhin Abang punya palang pintu, Bang. Ayah kudu, Bang. Bang, kalau ngedipin mata mau cari menantu, lu kudu cerita biar orang pada tahu. Jangan kata cuma palang pintu, Bang. Palang kereta, dia injek jadi tahu. Masya Allah. Galak banget. Bang, lu kayak gini jadi tahu katanya. Coba dia. Abang udah bikin rujak nanas. Biar gue cukain. Abang udah bikin hati air panas. Emang itu yang gua harapin, Bang. Wah, rukam di pinggir kali, pasang gubuk di tengah sawah. Abang di sana ngajak berantem, di sini ngajak berkelahi. Siapa yang kegebuk, tadi dia kalah. Mana jago Abang? Hei, jago ya, Bang. Nih, lu lihat. Maju. Nih, Bang. Jago, ayo bukan sembarang jago, Bang. Maksudnya? Bang, daun kelor enak dimakan, apalagi ditambahkan pede. Maksudnya? Ini jago sama kelor ini nggak mempan, Bang. Mempannya sama apa, Bang? Sama cantik. Masya Allah. Lu jangan kasih tahu kalau begitu. Maju, Bang. Nih, lu lihat di gua. Hati-hati dong. Nah, kenapa? Itu juga sama nari. Bang, orang kurus rambutnya dikepang, buka baju cuma kelihatan tulang. Tuh jurus-jurus Bang Jampang, berani maju, pala lu gua bikin hilang. Masya Allah. Kalau lu mau dibikin hilang, Bang. Maju, Bang. Ya, Bang, pala tuh. Pasang kebo-kebo lu, Bang. Kebo kakinya berapa? Kuda. Ya sama aja. Cukup. Nah, Lagi encok, Bang. Bang, rumah joglo dari Tangerang, Bang. Beli onde-onde di Cianjur. Abang jago, baru kata orang, Bang. Biar abang-abang yang badannya gede, Bang, nggak bakalan abang ayo mundur, Bang. Aduh, berani, Bang, udah tua. Bang. Bakal lu. Orang tua. Bang, di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Bang di sono jago, di sini jago. Ini hari kita buktiin. Nah, kasih masuk bang. Pegangin. Ribet amat tuh. Jago yang pakai pawan lu doang, ribet. Lanjut. Badan doang gede lu. Bikin malu gua lu. Pegang nih. Sama bang. Gua mah ngalah sama orang tua. Bang, ke tukang bambu, beli yang lurus, naik getek ke muara. Udah rubuh baru setengah jurus, ilmu masih cetek, udah ngaku jawara. Bang pergi ke seberang naik getek. Getek nggak ada, kudu kita renang. Ilmu dia masih cetek, wajar bang, temen lu bisa menang. Waduh, masih cetek. kan. Nih lihat bang, pukulan gua. Musik. Tuh, musik. Jelek masuk. Terus. Diem bang. Buru gua udah lapar nih. Dikit amat. Menang bang, lu lawan. Ini giliran lu. Lu enak amat lu, diem aja. Jaki, capek lu main-main. Lu lihat live aja. Musik. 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 Udah ganteng-ganteng lu kayaknya. Boleh juga. Udah, cukup segitu doang. Mic-nya mana sih? Oh iya, salah. Bang, ada genteng tiban balok pada murah pada nyelorok. Lu petantang petenteng gogol udah niat pulang dagang cilok. Wah, dagang cilok. Bang, lu boleh tahu nggak? Jakarta Lampung Betawi, si Boto Ijo ngumpet dalam goa. Tadinya gua takut jadi berani, lantaran di sini ada calon bini gua. Mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Nah. Calon Lama lu. Nih, lihat bang. Bang, ayam jago yang betina, ayam negeri baru netes. Lu boleh jago di mana-mana, tapi di sini lu gua pites. Woi. Lagunya ganti apa? Apaan? Jagoan dikit. Apaan? Despacito. Ah, iya. Musik. Bang, pegangan, bang, pegangan. Pegangin. Gagangnya. Ini gagangnya. Bapak PA. Nih. Set, lu masih muda, mata lu kecil. Musik. Malu lu, atau bapak. Belum. Belum. Belum makan, Pak. Lapar ya? Gimana nih? Kurang banget. Kamu nggak bisa masuk. Bayaran udah lunas pasti masuk. Kalau udah siang, Jangan lupa matiin lampu. Iya. Karena udah ada, saya nggak cari. Terus terang aja bang, saya udah nggak mampu. Abang yang nikah, abang mau udah sendiri. Ya, bisa deh. Gimana sih? Masa pengantin dikasih golok? Nih, gue bilang ya, ada warna merah, ada warna hitam. Pasang iklan, tiangnya patah. Lu jawara tugas lu kan berantem. Lu mau makan gaji buta. Ini pakai golok di curang Lu lawan pakai golok lagi. Gua udah pesen sama lu bang. Apa tuh? Apa? Adek kelapa muda paling enak yang udah dikupasin. Kalau ayah kenapa-napa, tolong dah anak bini ayah abang urusin. Oh, wasiat. Tenang, Pakai golok gua mati. tenang. Pokoknya anak lu tiga-tiganya gua kuliahin. Bininya? Bininya gua kawinin. Tadi udah mati. Ya lu mau yang ngawinin. Udah lanjut lah. Lanjut. Musik. Otak lu madang, baik. Bablas, baik. Nah, kalah kamu. Pak, tolong Pak. Seret. Aduh, lu. Tenang, Bang. Gimana sih? Gua lu. Curang bang, goloknya punya orang. Jadi kawin bang. Bagaimana, Bang? Abang punya jago udah saya kalahin, Bang. Bang, masih ada satu syarat lagi bang. Banyak amat sih, Bang. Bang, kata nak abang beli kain rubat, kainnya ketuker sama cap mangga. Saya akuin bang, silat abang emang hebat, tapi saya pengen dengerin lantunan sikahnya. Jadi abang pengen dengar lantunan sikehnya, Bang. Udah disiapin belum bang? Bang, tumbuk ketat jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak Betawi belajar ngaji. Nih sikehnya tolong dengerin. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jami'a biquwwal arif Akbaru Akbaru bitarhim ya rahimakumullah ya lel ya lel ya lel. Pecah-pecah cukup. Tak beli yang lebih lagi. Lalu kapan nangis? Lu terharu? Terharu, terharu. Hah? Eh. Lagi dingin di aja. Bagaimana bang? Abang punya jago udah saya kalahin. Abang punya syarat udah saya penuhin. Apa saya sama rombongan udah boleh masuk bang? Bang, bang, buah mangga bukan sebarang mangga. Minta satu tolong petikin. Saya bangga bukan sebarang bangga, rombongan yang begini yang saya arung. Alhamdulillah. Bapak Ujang, gimana udah boleh masuk belum Pak? Boleh. Bang, katanya udah boleh masuk Bang. Tapi sebelum masuk, saya ada permintaan buat kita semua Bang. Apa itu bang? Bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa terasa berat. Mari kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhir. Amin. Saya juga punya pesan nih bang buat pengantin bang. Kue putu si putu mayang minta satu tolong diambil. Kalau mantu pengen mertua sayang, Lima waktu jangan ditinggalin. Abang kalau beli kue putu saya minta satu, tolong taruh teras. Abang menantu mau mertua sayang, Bang Ripai tiap bulan beliin beras. Nah, bagaimana bang? Deal? Deal? Deal bang? Alhamdulillah. Buah borongan banyak yang busuk, belinya di pasar Minggu bakal arisan. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk, udah ditunggu sama calon besan. Ahlan wa sahlan. Ahlan baik bang. Sallallahu Muhammad.